Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 25 tarík Januari 2026, roibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor ehón ehón solodde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, ICJ court or mazé Bormar Military Council hókumote Rohingyare genocide goijjé de yiánor mokoddimar samna goredde thaimot Military Council hókumotor torfóttu muhajirin Rohingya camp ot Bangladecót asé de Rohingya ókkolore wafes nizaibolla hoi Immigration lawakar torfóttu uggúa elannama boyan jari goijjé. Boyan híba ICJ court or mazé zeéñtte Bormar delegation e mukabelar samna goittó aiyér thaim híbar mazé goijjé. Mogor ehón Rohingyar somajor mazé íbar mutallek kessú hotábattara soledde asé, ar newspaper ókkolor mazé ehón beci viral or, hás gorí MRTV yó lawakar uzi maiyafua híbar boyanore daháiye. Foila cúrur mazé hoódde, 2016-17 mazé Arkanot larái mamela óiye de thaimor mazé 5 lakor uore ziín Rohingya ókkol Bangladecór mazé foran basai giyé goi, hítarare wafes aníbolla bóliyaré ehón foijjonto honókkan ettefak kamiyab no, hás gorí Bangladec loi Bormá loi. Yián no mani endila no de hítarare wafes no aníbo, endila no, hítarare zorur aníbo Bangladecóttu. Ar e ehón foijjonto kamiyab no de, sirif ódode tarár zoriya, tarár hotábattara loi, Bormar militarir council hókumotor hotábattara loiyaré muttafek no de yiánolla wafes aní no fare de hén hoi, nizai no fare de ilzam híyan ódode Rohingya ókkolor uore tuli diye. Yar bade aró hoódde, Immigration Director Daw Ei Teng hoódde íbaye aró hoódde, Rohingya ókkolore wafes aníbolla monsuba zibá banai asé, íba ehóno asé, kamiyab noóileyo, mogor ítarare aníyaré rakíbo de zaga camp iín óti ar furafuri program ehóno asé. Aró hoiyé de Rohingya ókkol nize baze wafes óiya no de híyanolla kamiyab no de, ar ziín manúic gonar lis ókkol asé, iínor mazé yó bec kom foredde yíanolla bóliyaré mamela ruki giyé goi, yíano hoiyé. Duniyar international community ye ar insani hókkor dhai ókkole, NGO, INGO ókkole manúic 7 lakor uore hoódde asé, ziín aró hoódde ítarar wafes aníbar monsubar mazé tarare aní baade camp ókkol ziín agelóti bañdí raikké de asé, ar hé camp híin ziín decór mazé manúic ókkol begór betor ó, héndilla manúic híinolla estemal goré de zaga híinor mazé tarare foila rakíbo. Yar fore ar 2017-or mamela loiyaré ze manúic ókkol Bangladecót giyé goi de asé, hítarar wafes aníbar Bangladec adde Borma dunú decór muahida yó sain fottor loi óiye de asé, mogor kessú corot ókkololla bóliyaré éçe bútore decór thairánsa hók ar endilla securityr mamela dhoilla bodhoilla corot ókkol bicí asé de iínor zoriya wafesir mamela no de hén hoi hoiyé de asé. Motolob aró kessú hotá hoiyé, ar Rohingya ókkol wafes nizadde óile ziín ódode Bormaye yá lagot age dóri foisibung ufordi ókkol lagai di raikkíl, hé mutabek goríbo de hén hoiyé de, híin ódode hoiyé de asé. Mogor yián ekkán thaimor uore Bormar zalem military council hókumote dec duniyare uán zanaibolla ICJ mazé hearing or mamelar mazé añára ítarare wafes aníbar kucíc ehóno asé, ar héçe ítara dhoilla bodhoilla corot der ziín loi bonaboni noór hén hoi ekkán misal hísafe daháibolla. Hakikotor mazé yián uggúa monsuba. Aró bicí hotábattara ókkol hoiyé de asé. Ehón hás gorí arekkán bicí zoruri hóbor, hóbor híyan óiye de, ehón Bormar ar Arkanor siyasot ar duniyai bórot Bangladecór muhajirin kemor siyasot, iín beggúlunore milai loiyaré ekkán hotá Rohingya bái boin beggúlunottú báfi sóonsa ar yiánor uore hás gorí tojurubagar lidar activist ókkolottu yó diyan doonsa. Hotá híyan óiye de 2023-or oddók addílloti 2024 cúrulloti aré Arkanot Mongdu Buslongor mazé e zalem Nazi Mog bagi loi Bormar military council hókumot loiyaré ze mamelagan óiye afosor mazé, mamela híyan yar age eddilla accíl zeéñtte Rohingya ókkolore hás gorí last zomana 2012 loti 2016-17 iínor mazé miliyaré genocide nosol kúci goijjé de. Ziín bol ókkol accíl iín military council hókumotor, ar ziín goróiya ókkol accíl iín e zalem Nazi Mog bagi Mog zati ókkol. Zeéñtte tará tará afosor mazé 2024-ot ducmoni óiye 2023-ot, héñtte lotiyaré ehón foijjonto Logically ekkán cis Rohingyalla bóliyaré military government adde Rohingyar dormiyanor mazé óiye dé asé. Yían óiye dé Rohingya ókkolor uore kessú no kessú Bormar military council hókumotor nozoror mazé bafa sinta forók mikká óiye dé asé. Yíanoré kúli hoó no zaileyó mogor hálat hísafe gelde 70-80 bosóror tarikor mazé foóila bosór der bosór 2023or oddókor lóti 2024-25 iín thaim alok uggúa nozoriya raikké. Yárfore zeéñtte e zalem nazi Mog bagi Mog zatir loiyaré Bormar military council loi ducmoni óiye, ekkán ekkán state ókkol kobza gorí Mogor átor mazé zargói ar military council ó uçíyaré zargói eri didi. Héen thaimor mazé hás gorí Mongdu Busidongor mazé hodún military hórkot ókkol goijjé, hórkot ókkol iín yar age cupi tágileyó ehón e nazi Mog bagiye barbar híinoré doura douraiyaré Rohingyar mamalar mazé muntu aní der ziyán thaim híbar mazé ehón ehón inkilabor thaimor mazé Rohingya ókkol Bormar military councilor paáñçor mazé tarár hímayotor mazé ar tarár fúañti ham gorér héen hoói barbar hodún duniya bóror mazé propaganda ókkol gorédde asé. Ar héçe kessú percent cis ódode Bormaye dhál hísafe Rohingya ókkoloré estemal goríbolla goijjé diyó asé, ar iín dec duniyaye deikké diyó asé. Ziín hók híinoré cupaiyó nofaré, ar ziín batel híinoré hók ó banai nofaré. Mogor eddin noóile eddin beggúlun zahér ói zargói, batel ó hók ó. Hétolla ehón ehón ziyán sensitive mamala Rohingya adde Bormar military council hókumot ar Mogor dormiyanot Arkanot dec duniyat soler, yíanor uore alok ekkán Bormar military council hókumote goijjíl dé asé. Héçe bútore kessú Rohingyar boro boro ódode tabbe dalal ókkol diyaré Rohingya military bóli hoói 2024or mazé banail dé asé Mongdu Busidongot. Yárfore íkka lamba hotá bicí héndilla ódode e zalem nazi Mog bagiyó goijjé dé asé, bicí bicí hás goríyaré zobordosti Rohingya ókkoloré mojbur banai. Lasottú aiyaré zeéñtte military council uçí giyé goi, héeñtte e Mongdu Busidong Rasidong Mog bagir kontrolot aái baade lótiyaré duniyar mazé hísab lagai boro boro mahér ókkol, Rohingyar tojurubar ókkol beggúlune ekkán cisoré kiliyar goijjé dé, gelde 70-80 bosóror mazé e zalem military council hókumote Rohingya ókkoloré zedún kotole am, zulum, ottasar no goré, híyattu aró bicí gelde der bosór dui bosóror mazé e zalem nazi Mog bagiye goijjé. Kotole am óiti, manúic mara óiti, óiti óiti ekkuare Me macor 17 tarikot 2024, Busidongot 5 tarik Ogost 2024, iínor mazé Mongdu Busidongot duwá ziín kotole am goijjé. E dinúare muntu aníle gelde 70-80 bosóror mazé e Bormar hókumote no goré dé híyan otometik buzonot aiyé. Yar 70-80 bosór age lótiyoré zeduggún Bormar hókumote kotole am zulum ókkol Rohingya ókkoloré gorí aiyér, héçe yó 90 percent foijjonto e nazi Mog zati Mog bagi iínor hát accíl. Yárfore lasot aiyaré ehón e Mog Borma loi ziyán ducmoni óiye, e ducmoni híyan loi ehón ehón ziyán Bormar military council hókumote Rohingya ókkolor uore genocide goijjé dé case ICJ International Court or mazé soledde asé. Iín loi hodún endilla difference mamala óigiyoi goi. Ze halotoré buzíbolla bóliyaré hás gorí Rohingyar politician, siyasotdan ar leader, activist, poraleka beggúnottú yíanor uore alok ekkán gour fikir gorónnan foóila bicí dorkar accíl. Kiyólla siyasi policy iín zodi buzí buzí nogoré dé óile ek lofzor zoriya 100 bosóror tolat zagói, ar ek lofzor zoriya 100 bosór baade óibo dé híyan ek bosóror mazé ai zagói. Zendilla iínor faida gelde 70-80 bosór lótiyaré e nazi Mog zati Mog bagiye loiyé Bormar military council hókumotottú. Hétolla ehóno kessú no kessú thaim asé, uggúa global Rohingyar mocuwara zodi international levelot goríyaré umor siyasotolla, politikalla zodi aré kodom rakí faredde óile bicí betor, betor óito. Ar yíanor mazé ekkán komzuri yó asé dé, Rohingyar kaid lidar ókkololla bóliyaré e word kimoti dé, pablik Rohingya ókkol kimoti noó. Yían ekkán Rohingyar boro bodnosib. Kiyólla duniyar mazé zetodilla koum asé, e koum híinor lidar kaid ókkolottú e word tarif iín kimoti noó, pablikor ador, pablikor muhábbot ar pablik loiyaré mili táke dé yían e wordottu aró bicí. Hétolla lidar loi pablik loi afosor mazé miliyaré fottí ekkán hamoré anjam di fare, mocowarar sáñte buzi buzi Rohingyattu yián homi ónor zoriya buzi failleyó gorí nofaré. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, aiyédde hailla 26 tarikór din arekbar Gambiyar mazé Bormar militari kaunsilor deligecon adde Gambiyar deligecon loiyaré amne samne mukabela óibo. Ibá óibode dui lomboror roun fúnoni. Ibár mazé zalemoré sáza diya, mozlumoré insáf diya, jinosaidoré rukíbolla bóliyaré hás goríyaré ICJ kuthor zeduggún zimmadar ókkol asé, iín beggúlune borfúr lagatar kucíc ókkol gorát asé. Ar ódode yar agor dóilla 26 tarikór din The Hague-or thaim 10 bazé, ar Bormar thaim 3 bazé, Bangladecór thaim 3:30 bazé, e mutabek fúnoni ibá solibó. Fúnoiya buzé Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.